Тыктыллах Радин Стейшлерон телевизор көрөчтөр. Не бу биги алтынны ыйбытын түмөктө атебет бүгүн түмөктөр күнү. Алтынны ыйбыт сылаанын сымнагас күн болон барбытын аврата булак балайдагына уундук турда сылаа. Аны коюу кардата бу кеники ылдырга бу кеники этте ылыстыта. Күмүт арыйдагына балайда уур болла. Урун бачылыгы тагнири бала бачылыгы тен кыңгыттан тымдылар келелер эте. Анын билгенде бу Алтынны ый 31 күнүттен сетинни ый 100 күн ердилы кайда кылган болор мисепет. Ол курдук. Дюкуске корапытыгар салсын түйүнүн сүйрбалтта күнү 17 градус болууга, ото бедисе 31 сүйбөтө 3 градус болууга. Намга хасын сүйрбагы сүйрбө градус болууга, онтон опторникка 34 сүйрбалтта градус болууга. Покровскайга сүйрбө 5 15 болар хасын, онтон оптор бедисега 31-32 болар. Маяга бароонго чөрөп чыга. Сарсын температура түйүнө 31 сүйбө 1 болар, ото бедисе 35 сүйбө 7 градус болар. Аммалуугар сарсын температура түйүнө сүйбө агасы 17 болар, ото бедисе 32 сүйбө 4 болар. Уус маяга сарсын температура түйүнө сүйбө 16 градус болар, онтон бедисе сүйбө 9 сүйбө 100 градус тымны болар. Ытык көлгө хасын түйүнүн 32 градус тымны күнүн сүйбө градус, онтон бедисе 35 градус тымны, онна сүйбө 5 градус тымны болар. Бул республикага самый тымны ытык көлбү болбойлар. Билүү белогулугар билүүгө үй билүүгөн баавына сунтарга сарсын температура 14 болар, онна бедисе сүйрбагы сүйрбө 5 градус болар. Милнеге сарсын температура түйүнүн 10 күнүн 6 градус тымны болар. Онтон бедисе сүйрбө 17 градус тымны болар. Өлүкмага температурасын түйүнүн 11 градус тымны болар. Онто күнүн баары сууга 100 градус тымны болар. Бедисе температура түйүнүн сүйрбө 14 градус болар. Онта алданга бунун үрүңгүрүгү хасын түйүнүн 15 күнүн 5 градус тымны болар. Онтон бедисе сүйрбөккө 13 градус тымны болар. Кебейге уна эжгенге хасын температура сүйрбө 16 градус тымны болар. Онтон бедисе 31 сүйрбө 7 градус тымны болар. Онта бирдиге стеха хасын температура түйүнүн сүйрбө 115 градус тымны болар. Онта бедисе 30 сүйрбө 100 градус тымны болар. Етуду кийин улустар бытыга тымны бут ихинди курдук болсо, ондон эмне билген аны хот улустар бытыгар. Ол курдук жаңы эле улустарга баатагайга хасын сүйрбө 9 сүйрбө 5 градус тымны болар. Анта бедин сага сүйрбө 6 сүйрбө 5 градус тымны болар. Баатагай улута хасын сүйрбө 34 сүйрбө 5 градус тымны болар. Анта бедин сага сүйрбө 7 сүйрбө 1 градус тымны болар. Верханскайга хасын 33 сүйрбө 7 градус тымны болар. Анта бедин сага сүйрбөгө сүйрбө 4 градус тымны болар. Аны уж яңы асын түн температура түйүнө 34 сүйрбө 6 градус тымны болар. Онто бедисе сүйрбө 6 10 күнүн сүйрбө градус тымны болар. Үй акалама асын температура түйүнө сүйрбө 100 күнүн 16 градус тымны болар. Онто бедисе сүйрбө 100 19 градус тымны болар. Онтон алагайга температура асын түйүнө 19 13 градус тымны болар. Онтон бедисе 15 15 градус тымны болар. Аллаяга Алдырахылымага. Алдырахылымага сарсын температура түйүнүн 16-17 градус тымны болар. Отто бедисе 15-15 градус тымны болар. Аны Аллаяхага температурасын түйүнүн сүйрбө 6 сүйрбө 2 градус тымны болар. Онтон бедисе 16 күнүн 12 градус тымны болар. Өймөкөң температурасын түйүнүн сүйрбө 9 күнүн 19 градус тымны болар. Онтон бедисе сүйрбө 9 19 градус тымны болар күнүс көттүгөр. Онтон момага хасын температура түйүнүн сүйрбө 6 сүйрбө 1 градус тымны болар. Отто бедисе сүйрбө 100 күнүн 17 градус тымны болар. Абыйга температурасын түйүнүн сүйрбө 7 сүйрбө 2 градус тымны болар. Онтон бедисе 19 17 градус тымны болар. Ана бирге температура хасын түйүнүн сүйрбө 7 сүйрбө 5 градус тымны болар. Отто бедисе сүйрбө 9 сүйрбө 4 градус тымны болар. Өлөңө температура хасын түйүнүн сүйрбө 4 сүйрбө 1 градус тымны болар. Отто бедисе сүйрбө 9 сүйрбө 7 градус тымны болар. Отто тексиге хасын температура сүйрбө 9 сүйрбө 4 градус тымны болар. Отто бедисе сүйрбө 5 сүйрбө градус тымны болар. Дестибекуду температура кыстыгын келбете билдер кодук. Окуду бедисе температура кийин устур көксүгөр 35-ке 37-ге тие тымныер кодук. Отто самый тымны ытык эпидем кодук ытык көлгө 35 градуска тиер. Ону элидеңдерге мие элиңе
говорлар гороту пескраска тиер. Тымны валла. Онда ди соурулустар битгар тора билген даны эти булыткалерне себестен сылас болсу. Уна торук кудахларга тымны бит таны хлы бит такемнере валлар. Ол кудо колобра самый тымны хаджибти ян тынчы 900 авоне кылла хатю дикраска ти тымны хаджибта. Онтон самый хлы хаджиб кемеден тынчы 900 тоон сетте хллакка бир градуслы хаджибти бит. Онта булры матчаларга өйдүргүп болу түнүн 17 градус тым ол түнүн сүрбө 1 градус тым нете күнүн 17 градус тым нейбит. Уйбу полана билеген деттен бу улахан шепирге тийде, экис шепирге тийде, онун хатыры толуктак. Оно тону күммет кылгатыр кылган ер ол ата билеген агыс шас 30 минуте күммет угуна болду. Сайын этен нете ко 11 час 15 минутен кылгата. Оны тол күмбеті көр, хемгер әстілер бұл баратыр олдар, ол әстілер баратынлары сөйәстен геомагнитнай қону бұд әме олар ер, ол олар едаттық едіров еқсуд әме балайды білдер, ол бұғытнан бұ сәрәдеғі оны шәппергі, әте ата бастық оны кеші ғылларға қоған күннер тұралылар, оны сәріқті әқ болын, әмкедің там күтөтчі ғас тұтағыджын, оны рақ бараман кәдеген дейін сөбәлей бет. Оны тұнды білген ұйбыт екес шепіргер бұ чуғағата, валата бұ сәтенне түйет күні бәр, олата ғобуатаға, оровна ғибыт туалар түйіне болар. Ойт туалар кемге әртті бұ кемге кейіс, бұ кемге сірге ғиуанны күнжа ет орды ғулатар, ұлған көз білдер, кейі баға сәттектері кейі еттен тұғылан тақсылар, бұ күнге сірге ғиуанны күн сабыдығылы әлбақ болан, әміске ғыры тегі керен сөп, арас бұғыланына тақсықтырын сөп, оны солғы сіректе ақ болуын. Онна бу күннерге тон жылыбый кепсети табылдар кемеден, оны сіз тоңынуғынам тенергіз саметті бұғаста қамден, оны ұй толар кемегер тадылағыдың күтті көрсерге табығаста қамден, оны арас дәрәхінер тәйерге месі тихилер, сітихилер ақ болу ден әтелдер. Оны бүгінге бабылдар бірге әті соқ сылджы, бүгіннерге арғыттан аққасына дұрдық ден, ғидама тұғар сүрге сатарылық құхаған ден, оны әме мәне айырттен еме тұтын ден, ғырқын үліттен тұтын оқын ады ден сөбәлейділер. Не оны тұн білігін 15 құнықтағыптан ғылам көрер өбіп болақ бұнан, де күмі жыл бұ қайдақ бейінік әтәрі біттен, де бұ әдді дәтерден білігін маңы бейінірі бұрғанын неге тұғықтығықтағы түсіпті бейін сөп, тұғы дейдіңіне бұ әлбі құнықтағы қағандықтағыны прогноз білігін тұқпы семетті елік, бары соға 200 құнықтағыптан таваттық біне сөп болар көддік. Оттан бұ баңдықтарғы боланы бейгі тұн ча бейін, ча алтын, ча бұрғаны берек бітін сөп көддік. Оның кейін ұлыстар бұдығы болады білген температура бұл ча бұғаны бей тәңнек тұрар, әтіндік түйінгі түгір балайды тымныя тымныя, көніс көт түгір ча сүйірбәт, ча сүйірбәттен тақсыр қырадыс көддік. Бұл ча 13 жиғылағалды әтінен күндер жылдар тұрғақтыра, оның 19 кәнітті неме бұлыт кәлері сабағаланар. Оның неме сылы екелен сөп. Кейін ұлыстарға. Білуенгер ұлыстарға баланы білеген еметтен температура биттенгінек тұрар, білеген еметтенлерге тұмны еға бұқалар, неделі тұм білеген неделіға әмет үйінгі түгір 30 краскы, күніс күте сүрбе 5 краскы, те білеген сылы бітін аңня, оның арыйдан тұмны еға, оны сәректі ақ болын, сәрінен ден. Оны тұн бұ оны шиғылаттан сағалан еметтенлерге олған бұлыт кілері тұрыр, ол бұлыт кіліне сөйәстен, де бұ 11-іс, 12-іс, 13-іс шиғыларға месілі сабағаланар. Ота кәбәйе жиған ұлыстырғар болдағына білген температура мие, білген күніс көттігі сүйірбет, үйінгөтті отыптан тақсытымныен ағай тұрар, оны ты 11-істен сағылан, әме сіз бұлыт кірдіні сөйбәстен сылыен сөп. Онтон өлі өкіме, Ленске ұлы өлі өкіме аде білген сылыен ағай тұра, әті бары сұғай 2 градус етіп тұмны өсір, оны ол болын. Олар оның білген де бұл әміске бағайыттан тұмны еғын, тұн чәпер күн, онта тұмны ең бірі неме бұлыткілеріне сылы еға, температура өрімен күн үскөттігі бәрі оғы 200 градус болу, онтан қыратық тұмны еғын, онта неме ғылы ежетіндік түйе-түйе тақсан, осының республикасы амай ғылас бұтча емелі өліқіме болар болды, ортотынан температура күн үскөттігі 5 градус, түйінгөттігі болу, онта тақсары градус тұмны. Верхиянскайга болана бий тәңнең маны тымны өттүрөр, күнүскө төсү бе 5 курдук оттон түйүнгө түгөр 30дан такса, лаппа такса градус тымны ыга, 10 11 истен сагаланы Верхиянскайга кабар эбес, сес болуп келет тасылы ыга.
Оннотто не мекан дик вала температурны ми битен нек турар, тым ны денти кынада мана түнгө төсү бе 5 күн үскүрөсү 1 градус. Ол кынан баран же бу сетте саксыз сыйлар да күстө аттын ныр кей ятыр түнгө төр. Отот таллап патак сыга күн үскүтө бала 5 сүйбе 6 градус тым ны. Оннотто ну хот улустар битигар абый бу халамаңер улустар битигар баллагына ми температура риддагынтын сылас не тикнада кинер күн үскүтө 15 түнгүтө 5 градус кодду улган тым ны хуа оны бу бенек бит теңдик туруга билен булыт керен турен яны булыт кел бит нари да глас болон такаллыга аны ана бир онна өлөн улустар готу самы котугадар улустар бут онна бия күн жылы оңор улустар бу кинлерге биле олак тым ны төн турур окуду күн үскүтө де түнгүтө де отуттан тасы градус болон турар окна мати бар эпидемия дону шигилаттан сагалан эми сиз булыт келия циклон келерине себестен температура күн үскөтөр 10 түнгүтөр 15 градуска тие сылыйга деген болар Ота тексиге болланы температура өтеме жаманык түйөтүп таксар билигин түнгө түгөр сүйбетте такса градустымны күнүскү сүйбетте градустымны окуна баран бута дөшүгүлаган микротоксис булут келиге ол келданы гылыйындыга күнүскү түгөр 15 түнгө сүйбетте градус болууга онтон же бу халас келерин тымны оксорына себестен бу ону суун бириши жылларга те тоха келеден сиз бул келеден эпитим олкуду кулубро бал келетине себестен мана улган бугуркка тие ону суун бириши жылдар улган бугуркка тие берет сабагалынар тымны онна сыласык суутуна анан буга деген мана серектег бооларын ден белейбет уруй түн сүүнү төрүттечи тирээни олоктоочу далканына койдок даркан олоктоок эң сийлеак санаалаак өрөбөй талааннаак санныгар саргылаак түүгөр төлкөлөөк тогуз колбоонноок курсун сүрөктө компорул котойи беттек көрөн мичиггын дум чеген болун чөл болун аныгыска эфирге көрсү кыдлы эгени кытта тускул